Samara Lobatón revela que Brian Torres le dice que la ama pese a que lo negó públicamente. Brian Torres se sentó en el programa de Magali Medina sin pensar que la conductora de televisión lo iba a sacar al fresco al revelar que ella tiene pruebas bastante comprometedoras de que él le sigue diciendo te amo a ella y al hijo que está esperando Samara Lobatón. ¿No? O sea, intentas, digamos, jugar con la mente, con el corazón de esta chica al decirle los amo. Pero hace tan solo días, el salsero reveló en televisión nacional que solamente siente cariño y una estima por Samara Lobatón y que no piensa regresar con ella. Pero todo esto fue solamente para la televisión, pues cada vez que se comunica con Samara Lobatón, la historia es otra. Ante esto, la menor hija de Melissa Klug decidió enviar este potente mensaje mediante sus redes sociales. Brillar, eso es lo mío, pero no comparto. Brillen solos sin hablar de nadie, sin meterse con nadie, fue el tajante mensaje de Samara en sus redes. Yanela Marquina mostró su nuevo departamento tras independizarse. Yanela Marquina se ha mostrado bastante deprimida en sus redes sociales tras decidir dar un paso importante en su vida y se mudó de la casa de Melissa Klug como parte de su nueva etapa como independiente, pues al parecer los problemas de Melissa Klug, Samara Lobatón, hacían que su antiguo hogar esté bastante cargado, a lo que ella, como es la hermana mayor, seguramente estaba teniendo toda esa carga encima también. Ante esto, Yanela Marquina ha comentado que ya se mudó finalmente a su nuevo departamento, pero no ha sido todo lo bueno que ha esperado, pues considera que mudarse sola es bastante deprimente y no tener tiempo para ella misma, peor aún, pues se encuentra trabajando y haciendo su licenciatura en la carrera de Derecho. Lo de la mudanza me tiene sumamente agotada. Encontrar un tiempito para mí es muy difícil porque estoy de aquí para allá cuando no estoy trabajando o estudiando, porque como saben, me gradué pero me falta mi título, entonces estoy estudiando para poder sacar mi título y encontrar tiempo es muy complicado.